Guarda ca su mi paghi subitu, ti scippu a ricchetta a malatu, ti Satanna, non t'arrivi, andiamo, s'assittassi. E si senta ca è a so casa. Insiste. Guarda ca t'ammazzu, ci la vota vengu ddocu ca poi ti levu mezzu piedi. Allura, Satanna, ma aviti ragiuni. Ma io chi ci pozzu fari se per ora travagghiu non ci nn'è? Ma va cridi, unni mi giru, mi giru, tutti i porti chiusi. Ultimamenti stava travagghiannu nta na ditta, unni ca i picciuli si truvanu ogni porti fari. Ora sta ditta fallì e persi lu me lavoro. Ora mi dicissi lei, don Tanellu, chi fa, m'ammazzu? No, pi carità, prima mi dui tutti i picciuli e poi t'ammazzi. Anzi, sai chi facemu? T'ammazzu io direttamente cu le mani, vedi che t'ammazzu, vedi che Cunzumati semu, siddu ci dici ca picciuli non ci nni putemu dari, chistu t'ammazza! Ma vedi chi bedda mugghieri! Cunzumati ci semu tutti dui, ma m'ammazza, m'ammazza sulu a mia! Ma poi dici ca si forti, non c'è un colpu di amma stu pizzicatu, si fa vidiri chiù pi na manina. Chi è chi va a vardari? Un corpu di amma? No! Don Taninu, lei capiu mali, poi me mugghieri mi dicìa, diccillu a don Taninu ca pigghiassi un colpu d'arma. U vidi? Un pozzu caminari buonu. Buonu. Cioè, ma dimmi na cosa, finora hai caminatu buonu. E ora si messo ca zuppichì? Ca, ma scusa. U sa, u sa, u sa. Ora ca giustu giustu ni stamu parrannu, ci pinsavu. Ci facciu mossa alla Kung Fu. Chi è ca va a fari ora? I mossa alla Kung Fu? E chi è un nuovo ballo latinoamericano? No, sì, è proprio così. È un nuovo ballo latino questo. Mi ne si che ci si passa. Avanti. Andiamo. Uno, due e tre. Mamma insegnami un kung fu, così chi su mangia chiù. Ti darò un beccaccio e subito grasso, così lui per un po' non tornerà a cucina. Basta! Ma chi è stu ballu cretinu? Porti me picciuli, porti me picciuli subito! Oh, si sentiu! Ma chi mi sentite? Cosa sentite? Se poi addiventu surdu quannu vaju mi ritrattu pure di picciuli, io mi sento, io mi faccio. E io ca su schistu, ma si pi chistu c'haiu i chiavi! Io ci cangiai serratura! Ma io t'ammazzu, qual è u problema? Ora va pigghia subito le picciole e mi dui subito istantaneamente a. Sì, però prima l'hê ghiri a pigghiari ddà. Unn'è chi l'hê ghiri a pigghiari? Già, veru, unni l'hê ghiri a pigghiari? Ora ca ci piensu, me mugghieri stamatina mi dissi: papà, mi chiddu ca t'ava dari i picciuli di la rimunnatina. In dialetto potatura chi facissi? Si nun ci fussi tu na mugghieri, cridimi, io comu fussi. È una cosa inutile. Quindi tu mi stavi dicendo ca tu avanzi picciuli? Poi facciamo i conti dopo, va bene? No, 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 fateli ora i conti, accussì pigghiati i me picciuli e mi dati. No, don Taninu, lei capiu mali. Facciamo i conti dopo significa ca siddu io mi staiu zittu, scippu vai sulu di me mugghieri. Comunque, don Taninu, andiamo al dunque. Allora, io avanzu picciuli, un travagghiu ca fici, un certu Rusolino. Chistu mi dissi ca segnata m'ha purtari sti picciuli. Sunnu 1000 euro ca io avanzu. Ora, se chistu veni, segnata na cosa chi fazzu, vengu subito un euro. Ci do pure io e ci lassu a metà. 500. Va bene? Oh, quannu parri accussì, sugnu cuntentu. Allora mi nni vaiu, semu a postu, giustu? Semu a postu. Aspetta, aspetta. Cosa? No, dicìa, aspetta, una soluzione ci sarà. E spera ca u Signuruzzu buona ci la mannerà. Mi pareva, allora io me ne vado, eh. Arrivederci. Arrivederci. Si nni iu? Non lo so. Semu cunsumati, a mugghieri. Ora, comu facemu ora? A jurnata bona accuminciò. Di ccà stasira, non sa quantu ni nni veninu a tuppuliarini. Pulissi, però, sta vita un pò continuari accussì, na soluzioni l'hamu a truvari. Siddu sapeva tuttu chistu, nun mi maritava, mi stava schetta a pezzi e cosci di me matri e patri. una manca. Poi u Statu dopu si scurdò di nuatri. Matri, qual è esisti? Matri, a virità sai qual è? Ca si lagnusu comu pò travagghiari, è chista a virità! Eh, sì, ancu 'un accuminciari comu assira, pirchì ti giuru ca fazzu puru u vicinatu, fazzu puru. 'Un accuminciari! Papà, mi facisti arruspigghiari. E tu chi sì, però? Non è ca sì? Stava arricriannu a sognare. Capisti? A picciridda si stava arricriannu a sognare, l'abbiamo arrospigliata. Ma dicu iu, una nni fici, una. E u viri comu vinni? Iu vulissi sapiri cu sti fiammi ddocu. Ehi, ca tu ricordi comu ti pigghiai? Comu pigghiai? Pi lagnusia dici tu pigghiò di tia, e poi chi dici di mia? Ah, sempri chi mi sciarriati siti tutti dui. Vai a cartingiata mia, ca vi cuntu u me sognu. Poi diri, mi nsunnavu ca stava murennu di fami. Menu mali ca m'arruspigghiavu 'n tiempu, vasinnò cripava! Ma 'un finiri di sti logoriti dda vucca ca pari un ippopotamo! Chi si stanca, pensa ca ti susisti dû lettu 5 minuti fa! Ma chistu 'un è u sonnu, è a fami! No, facemu ca staiu ancora sognannu! No! Ma chi è? Senza diri nenti! Ma scusami, ma chi staiu sognannu? Anzi, m'avissi a ringraziari ca t'arruspigghiavu, vasinnò a st'ura murevi di fami! Io? Oh, sulu ca iu 'un haiu caputu na cosa. Si tu mi svegliasti, picchì hai ancora pitittu? Fami, fami, sempri fami si dici nni sta casa. Ma dicu iu, ma chi figghia comu siti fissata ca fami? Ma tantu tantu buonu, se continui a manciari accussì, ti